croeso nôl ata ni. Da ni yn trafod prosiect difyr iawn sydd yn rhan o Steddfod Amgen, lle mae yna 6 artistiaid benywaidd wedi cael yr her o ymateb i waith i gilydd. Ac yn barod, mae'r Cadwyn yn dechrau cymryd siap diddorol iawn. Mi gychwynon ni efo Lois, oedd gafodd y teitl o'r hael, sydd yn destun amwys, sydd yn destun penagoreg hynod, ond mae rhaid cychwyn efo hynny wrth gwrs, ond mi ddoth hi a'i chnewyllyn bach o greadigrwydd bendigedig i mewn a chreu llun o morfydd fel yr hael, sydd wrth gwrs yn un o gerddi Dafydd ap Gwilym. Mi gymrodd margetydydd, y bardd, y baton wedyn, ac mynd â llun efa i le hynod o ddiddorol, drwy ofyn lle mae llais Morfydd, neu lle mae llais y fenyw pan mae pethau yn cael eu rhannu amdanyn nhw, boed nhw yn gerddi serch, yn rhywbeth ar Instagram, a dyna lle da ni wedi gadael hi. Felly wedi mynd i dir diddorol iawn yn barod, ac wedyn mi gafodd Marged wybod taw y person oedd yn ymateb i'w gwaith hi oedd yr artist hynod dalentog, Eadyth Crawford. Croeso ata ni di, sut y ti? Hiya, dwi'n oce, diolch, sut i ti? Da ni'n dda iawn. Da ni'n dechrau cael ein cyffroi yn fama, achos mae yn Cadwyn gelf ni yn dechrau cymryd siap. Felly, Eadyth, mi nes di ddarllen cerdd Marged. I ddechrau, oedd ti ddim yn gwybod na Marged oedd y bardd yn amlwg. Wyt ti'n gyfarwydd â gwaith Marged, neu wyt ti wedi cyfarfod Marged o blaen? Na, dwi ddim, actually, a oedd e'n really diddorol mynd trwy y profiad yma o cael fy ysbrydoli gan cerdd, pishin o cerdd. So, oedd y profiad really cool wneud hyn a creu can allan o darn o waith celf. Achos ti wedi, dwi'n gwybod bod chdi yn hoff iawn o, ti'n gweithio myd y theatr, ti'n creu y myd y theatr, wyt ti yn gynhyrchydd cerddoriaeth hefyd. Felly ti'n amlwg wedi arfer ymateb a creu byd o gwmpas geiriau a chymeriadau, do? Do. A oedd hyn bach yn gwahanol, ffyrdd bach yn gwahanol o sut dwi'n gweithio fel arfer, ond fel ti'n dweud, dwi wedi gweithio efo theatr a dwi wedi ysgrifennu caneuon mas o fel darn o waith theatr a sgriptiau a pethau. So, o'n i bach yn cyfarwydd efo gwneud gwaith fel hynna. So, oedd yn really diddorol creu rhywbeth mor cool allan o rhywbeth o'n i ddim cweit yn deall yn y cychwyn. A just trwy gweithio a cael fy ysbrydoli gan y cerdd yma, o'n i just i creu rhywbeth, a mae just diddorol sut mae'n dod allan yn y diwedd. Felly, wrth edrych ar y gerdd a gadael iddi amsugno i mewn i'r ymenydd, be oedd ti'n deimlo wedyn oedd y prif elfenna oedd falle yn tafodeuddeg efo chdi? Be ddoth allan fwyaf? Y peth gyntaf o'n i'n meddwl oedd rhywbeth i wneud efo vampires, sydd yn bach yn strange, ond dyna beth nes i kind of meddwl yn y cychwyn. Ond nath o fflywio mewn i rhyw fath o perthynas chi'n cael efo rhywun, chi'n cwrdd am y tro cyntaf, a chi'n cael fel fling bach efo'r persona. So, just fel cwrdd rhywun am y tro cyntaf, a beth oedd profiad y person yn cwrdd ar person arall, a sut nath nhw kind of adeiladu perthynas byr. Gret. Rwan ta, na ni glywed y gan, a wedyn na ni glywed be mae Marged yn feddwl o'r gan, a wedyn mi gewch chi sgwrs bach efo'ch gilydd. Felly, rho deitl gan i ni, os gwelwch yn dda, ac wedyn mi na ni i chwarae hi. So mae'r teitl y gan ydy Fantasy, a dyna'r gan.
sa chat fi nawr. Mae dy fysat ti yn gynnes, dwi'n teimlo'r gres yn dy law. Teimlad newydd sydd o gwmpas ni, teimlad cryf a teimlad ffynnig, ond ydy hyn yn iawn i fi. Ond dwi disgyn i lawr yn ddyfnach, i mewn i'ch gwe, i mewn i'r nos na. Ti'n cyffwrdd fy ngorffa, mae'r blaid yn rhedeg i lawr, pan llifo lawr i'r llaw. Ody'r amser ddianc ffantasi ma. Ody'r amser ddianc ffantasi ma. Codi fy nillad lan o'r llaw. Mae dy fysau dal yn gynnes, ond mae rhywbeth ddim yn iawn. Paid trio estyn mas am fwy. Dwi'n gweld lle mae hyn yn mynd nawr. Na i ddim aros am dy ateb, ond dwi'n dysgu lawr yn ddyfnach, i mewn i'ch gwe, i mewn i'r nos na. Ti'n cyffwrdd fy ngorffa, mae'r blaid yn rhedeg i lawr, pan llifo lawr i'ch llaw. Ody'r amser ddianc ffantasi ma. Ody'r amser ddianc ffantasi ma. Dyna ni i gyd yn ôl hefo'n gilydd ar y sgrin. Marged, sut deimlad ydy hwnna? Sut deimlad ydy mynd i'r byd yna a y tamad yna o'r Cadwyn? Gai jyst dweud diolch i Eadyth ddechrau. Wel, dwi'n meddwl bod hwn mor cool o ran sut o'n i'n symud o un cyfrwng i'r llall. A hefyd, clywed beth ydych chi'n dweud am yr vampires gynna, wel, i ryw radda mae hwnna'n gweithio dydy, os yna rhywbeth sydd fatha'n signo'ch gwaed chi, wel, dyna oedd yr cymeriad gwrywaidd ma'n i'n neud, fatha cymryd help o hunaniaeth rhywun heb ganiatad. Ond ia, o'n i'n meddwl bod oedd hwnna'n ffantastig fan, cos o'n i'n teimlo bod y gair ffantasi ddechrau. Mae o'n rhywbeth sydd ddim yn y byd go iawn, ella byd dychmygol, a dwi'n meddwl hynna yn amlwg yn bwydo mewn i'r cymeriad ma wedyn oedd yn postio ar Instagram ac yn creu rhyw ddelfryd o bethau. A mewn ffordd i fynd yn ôl wedyn at llun Efa, wel, delfryd oedd morfydd ei hun. Felly mae bob dim yn plethu, ond hefyd yn mynd i ryw le newydd. Ac o'n i'n meddwl bod oedd y delweddau a'r geiriau yn fanna, ni'n meddwl yn wych, ac sydd hefyd oedd yna lot o gwestiynau yn y geiriau doedd, fatha bod y cymeriad, ac oedd yna drobwynt sy'n digwydd, yn union fatha sy'n digwydd yn y gerdd mewn ffordd, fatha'r hanner cyntaf na mae jyst y sefyllfa, wedyn mae'r ferch wedyn yn cwestiynu ac yn dechrau gweld y gwir, dydy, a dwi'n meddwl oedd hynna'n arbennig o dda, a wedyn oedd yr gerddoriaeth, dwi'n meddwl, yn cyd-fynd yn wych, oherwydd oedd ar ryw naws freuddwydiol o'n i'n teimlo i'r so wedyn oedd o fatha, oedd hynny'n mynd yn wych wedyn efo y negas a'r geiriau, oedd hwnna jyst yn ffantastig, nes i joio hwnna gymaint tan. Ydy o'n braf cael ymateb fel yna, Eadyth, pan wyt ti'n gweld bod be wyt ti wedi sgwennu yn plesio y person wyt ti'n ymateb iddi hi? Really falch bod chi'n licio. Mae'n neud i fi teimlo lot yn really hapus a just lot mwy fel relax nawr. Dwi'n ymlacio nawr bod chi wedi clywed a chi'n hoffi fe. Dwi wedi cael ymateb really dda. A dyna union beth o'n i'n mynd efo'r can, oedd kind of fantasy, teimlad o fantasy,
pryd chi'n cwrdd rhywun a chi'n mynd mewn I byd fath o fantasy, cos she just ar cloud nine. Ond mae'n gallu troi ar yr un pryd. So, yeah, really falch bod chi'n licio fe, a bod mae'n siarad nôl o'r cerdd hefyd. A dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol bod y ddwy na chi wedi defnyddio y gwebusa, y cynhesrwydd, mae'r deimlad na o ddianc a dihangfa a rhywbeth ddim yn iawn. Dwi'n meddwl, yn union beth ydych chi, ti'n meddwl themau, ydych chi'n siarad amdano nhw rwan, Marged, mae o gyd yna a wedi mynd a wedi cymryd cam arall ymlaen felly. Llongyfarchiadau Eadyth, a dyn ni'n falch bod yna wen ar hwnnw Marged. O'n i yn amlwg dwi wedi gofyn I Efa a Marged sydd wedi cychwyn y Cadwyn, pa mor ymwybodol oedden nhw wedyn yn gwybod rwan bod rhaid I rhywun arall nawr ymateb I chdi. So, oedd gen ti, oedd hwnna'n gefn dy feddwl di? Mae rhaid I rhywun... Ie, a oedd hwnna'n teimlad, chydig bach yn strange I fi, achos mae neb wedi gwneud unrhyw beth fel hynna gyda cerddoriaeth fi, a rhywbeth dwi wedi gwneud mewn ffordd fel hyn. So, really diddorol, ffordd really diddorol o gweithio, a really, o'n i'n just mor cyffroes I gweld beth bydd rhywun arall I wneud efo beth dwi wedi gwneud. O'n i just mor cyffroes I gweld. A dwi ti ddim yn gwybod os ydy hi'n gerdd, os ydy hi yn stori, os ydy hi'n farddoniaeth, ti'n gwybod dim ar hyn o bryd? Wel, o'n i'n digon lwcus I gweld just cyn I ni dod ar y Zoom. A ti wedi cael cip, felly ti yn gwybod felly taw gwaith fideo sydd wedi cael ei wneud I ymateb I chdi. Wyt ti'n gwybod pwy ydy'r artist? Na, oedd e just yn really reit gloi, so dwi heb really wedi gweld just clip bach o fe. Na ti, wel, dwi'n falch bod yna un tamad o'r gyfrinach dal yna. Gwenni Llwyd ydy yr artist. Mae hi yn gwneud lot o waith fideo amlheunog, felly fyddai'n cael I chroesawu hi fel rhan o'r Cadwyn yn y man. Diolch o galon I chdi, Eadyth. O, diolch.